Tutorial potong rumput pakai mesin. Ini sudah bergabung, welcome. Yang isi baratnya sudah bergabung, welcome. Jangan lupa tap-tap. Yalah Subakti, terima kasih sudah bergabung. Yo, jangan lupa tap-tap guys. Tutorial cara membabat rumput ini guys. Oh, Tete Subakti, nuhun bosku. Kayak orang kaimah lah. Yarto sudah bergabung, terima kasih. Yo, jangan lupa tap-tap yo. Omlah sudah bergabung, terima kasih yang sudah bergabung.